Сонун салгыыбын. Эдьигээн улууһун баһылыга олохтоохтору кытта көрсүүтүгэр сыл түмүгүн таһаарда уонна быйылгы үлэ соругун торумнаста. Олохтоохтор социальнай объектэри тутууга уонна тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаннаах боппуруостары туруорсаллар, этиилэрин киллэрдилэр. Ааспыт сылга оройуон үрдүнэн ордук Эдьигээн нэһилиэгэр республиканскай федеральнай программаларынан социальнай олорор дьиэлэри тутууга үлэ күүскэ ыытыллыбыт. Ол эрэн нэһилиэнньэҕэ наадалаах тутуулар олоххо киирбэккэ тураллара эмиэ баар. Ол курдук Эдьигээн нэһилиэгэ сынньанар киинэ суох олорбута үһүс сылыгар барда. Кыстатыам нэһилиэгин оскуолата аварийнай туруктаах. 2015 сылга Кыстатыамҥа 5 мегабайт кыамталаах саҥа модульнай хочуолунай үлэҕэ киирбитэ. Билигин хүрбэ алта эрэ дьиэ холбонон олороро олохтоохтор сытыы кыһалҕаларынан буолар. 2012, 2016 сылларга республиканскай программа тутуу киэнигэр холобура 2015 сылга туох да элбэх тутуу барда. Итиннэ тулаайах оҕолорго тутуу барда, социальнай дьиэлэри туттулар, бюджетниктарга дьиэ туттулар уонна эдэр ыалларга 35 саастарыгар диэри ыалга биэс ыалга дьиэ туттулар. Онон туох да элбэх тутуу барда. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар табаны иитии боппуруоһа сылын аайы төбө ахсаанын ааҕыы түмүгэр көрдөрүү биллэрдик аччаан иһэрэ олохтоохтору долгутар. Анализ анализтыыгыт дуу, уох дуу диэн. Бу төһө буолла, бу бачча сылга бу хайдах буолла, бу хайдах үлэлээн кэллибит диэн. 5 сыл, 5 сыл, бу 10 сыл хайдах биһиги үлэлээн кэллибит диэн анализтаналлар дуу, суох дуу. Диэн. Биһиги тоҕо бу холобур бу туох бу ити эттиҥ дии республика үрдүнэн икки улуус баар дии. Табаны үчүгэйдик тутан турар. Ортотук тутан тураллар эмиэ бааллар. Туох улахан оһуобай дьоннору кинилэр. Диэн. Үлэһит дьоннор. Үлэһит дьоннор. Именно. Именно буолла уонна халалтаттан тутулуктаах. Үгэс быһыытынан ыытыллар оройуон дьаһалтатын отчуотун мунньахтар түмүктэринэн нэһилиэнньэ биһирээтэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.